lecɣal yelhan d ayen ara iḍemnen i umdan i wakken ad yekcem ɣer igenni? D yiwen n usteqsi i d-yettuɣalen s waṭas. Bɣiɣ ad sqerdceɣ asteqsi-agi seg waṭas n tamiwin, meɛna ad bduɣ u ad d-iniɣ, ma yella nekkini xeddmeɣ ccɣel iṣelḥen i wakken ad sellkeɣ tarwiḥt-iw u ad kecmeɣ ɣer igenni, ɛni ayagi mačči d aɣlaq ɣef yiman d tuzzya fell-as? Ɛni ayagi mačči d leḥmala n yiman? Ula d leṣlaḥ i xeddmeɣ, ur t-xeddmeɣ ara i leṣlaḥ s timmad-is, lameɛna axaṭer ttxemmimeɣ ɣef yiman-iw. Eǧǧ-iyi ad d-xayleɣ d akken leṣlaḥ ɣef waydeg tettxemmimeḍ, d akken ad tṣeddqeḍ i umeɣbun. Ad s-tmuddeḍ i umeɣbun-agi mačči axaṭer tḥemmleḍ-t, mačči axaṭer ul-ik yeččur d ṛṛeḥma d leɛnaya ɣef lmizirya-ines, mačči axaṭer terriḍ iman-ik deg umkan-is, dɣa tennuɣnaḍ imi kečč di talwit ay telliḍ, ma d netta yenḥaf. Ur txemmemeḍ ara maḍi ɣef waya. Ayen ɣef ay tettxemmimeḍ d akken di yal tikkelt ara d-tessufɣeḍ tadrimt i wakken ad tt-tmuddeḍ i umeɣbun-agi, d ayen ara k-isqerrben ɣer Yillu. Aql-ik tettezziḍ ɣef yiman-ik. S wakka tessefsdeḍ leṣlaḥ, terriḍ lxedma n wayen yelhan yebna ɣef leḥmala n yiman. Mi ara yili yiswi n lxedma n lecɣal yelhan, d leslak n terwiḥt-iw d unekcum ɣer igenni, aql-ik tekkseḍ i lecɣal yelhan azamul n leṣlaḥ, terriḍ-ten d lecɣal yebnan ɣef yiman, ixeddem-iten umdan i leṣlaḥ-ines netta, mačči i wakken ad yili d lbaraka neɣ d lfayda n wiyaḍ. Ayagi si yiwet n tama, ma si tama nniḍen, ɛni igenni mačči d tudert akked Yillu? Ihi tamsalt d tamsalt n tudert. Mi ara d-iniɣ tudert, la d-ttmeslayeɣ ɣef lecɣal, ɣef lefɛayel, ɣef tutlayt i swayes i ttmeslayeɣ akked Yillu. Amek ara kecmeɣ ɣer igenni s tudert-agi ur nennum ara d akken tettɛacar u teddukul akked Yillu? Anekcum ɣer igenni yessutur-d taɣara n tudert neɣ la qualité de vie, mačči amur n lecɣal. Tamsalt n lumur n lecɣal d tamsalt n ttjara i iwulmen, tella teṣleḥ akked tikti n Imaṣriyen iqburen ɣef lmizan akked ssniwat n lmizan, lameɛna tikti iṣeḥḥan ɣef yigenni d tudert akked Yillu. Teḥwaǧ afara neɣ le progrès, teḥwaǧ taɣara n tudert neɣ la qualité de vie ara k-yeǧǧen d win ara yedduklen akked Yillu. Ma yella teṭṭfeḍ-d ṣṣenf-agi n tudert dagi, ad tɛiceḍ yis dihin, lameɛna ad tɛiceḍ daɣen yis dagini. D ayagi i ixeddmen lxilaf di tudert-nneɣ akked tikli-nneɣ di lqaɛa, dɣa ad nidir igenni uqbel ma naweḍ ɣer ɣur-s. Yerna ad nexdem lecɣal yelhan am akken d lfakya i tɣara n tudert, mačči am akken kan d lexlaṣ ara nmudd i Yillu i wakken ad nekcem ɣer igenni.